Keere leedhinoonni arrada daa''ataanonkenna harunsaanonke tini Sidaamu Televizhiine pirogiraameeti. Anga hayishshi'ratenni, angate keere aguratenninna mimmitinke xeertinya agadhatenni umonkenna woloota koroonu vayirese agarrinanni barru odoonke hasa'neemmo. Odoote ledo'ne keeshsheemmati Buruktaawit Biraanute. Sa'u lemina shoole saate giddo lamu kuminna tonaa lewu mannira assinoonni laaboraatoorete buuxonni Baarunku koroonu vayiresenni keeraano ikkansa IFFR Fayyimmate Ministire egensiissu. IFFR Fayyimmate Ministire Dokter Liya Taaddeseti Feesbuukete qoolisi aana xawissino garinnino beroo barrano sasu mannooti koroonu vayiresenni huransa xawissinno. Kunino koroonu vayiresenni hurtinno mannooti kiiro leyinoonsete widira gotti assinno. Itophiyaho xaa geeshsha tonaahonsu kumi settu xibbinna ontayinna lamalu mannira Kooviidi tonaahonsete buuxo assinoonniha ikkanna kuri mereerinnino xibbunna sajjiina sasu koroonu vayiresenni amadamansa buunxoonnireeti. Hawaasi quchumi gashshooti Mannaaru Sinu quchumi giddo assinoonni qorqorshu gaadinni honsawo aleenni ikkitanno shiisha wiliishshinanni uduunninna yannansa sa'inno alkoollate agattuwa amande giirroonni. Jaddo loossinno yine huluullammoonnire lemoo aleenni ikkitanno mannootano higgete hundaanni hosiinsoonnita Sinu quchumi poolisete borro mini buuxisinno. Tekaanne Tasfayehu tittiro qixxeessino. Dimbissanno alkoole hira, shiisha wiliishsha, caate corqisiisa hattono labbeemme assootta koroonu vayirese Koviid tonaahonsete taraawo gargadhate, ajishatenna ittisate hende fushshinoonni wiinamu yanna lallawi kiiro sase lame kumenna tonaa lamete garinni hoolloonni assootubba mereerinniiti. Hawaasi quchumi gashshootira Mannaaru sinu quchumi hunda Milineemete olliira assinoonni qorqorshu gaadinni Ontawo aleenni ikkitanno shiisha wiliishshinanni woy horoonsi'nanni uduunne, shoyilliina sette ikkitannore, yannansa sa'inore, giddonsa hadho lawinoricho afidhinorenna fayyimmate aana gawajjo iillishshannore wiske labbino dimbissanno alkoolla amandoonniha ikkanna gashshootu bissa, poolisete miillanna dagate bissa leeltinowa giirroonni. Jaddo loossino yine huluullammoonnire lemoo aleenni ikkitanno mannootano higgete hundaanni hosiinsoonnita Mannaaru Sinu Quchumi Poolisete Borro Mini buuxisino. Sinu quchumira wiinamu yanna lallawi wodho diigginorenna higgete gobbaanni millissanna anfoonnire settayina lee roortanno motorsayikillano amandoonnita buuxate dandiinoonni. Ledotennino sinu quchumira harinsoonni qinaawino gaadinni higgete gobbayidi doogonni e'inota ontawo kuntaalla sukkaareno higgete hundaanni hosiinsoonni. Sinu quchumira shiisha wiliishshinanni woy horonsi'nanni mine diingoonnitano xawinsoonni. Sidaamu televizhiineno dargaho leelte towaatate dandiitino. Mannaaru Sinu Quchumi Polisete hajajaanchi Qaru Saajine Debbebe Belayihu dagate keerenna fayyimma buuxisiisatenna doogimale assoote ittisate illachinshe loonsanni afammannita kule, dagano polisete qotira uurrite loossanno gede xa'mino. Koronu vayireseno halashshate kaeentinni hizibete iima babbaxxeewo garinni akkaawete shiimmaadda oosono ba''atenna bahirensa abbalashshate michu huneeta kalaqaa daafira koyira jawa hajo la'awo bissa ledo lowo geeshsha loonsanni keeshshinoonni. Lemiina settu manni geeshsha amadame koye shiishu mine la'inannihu xa giirronna hee'nohu ledo amadame lemiina settu manni geeshsha amadame hakkoye amadamino mannira higgaawe doogonni kaajjinshe ka'neentinni irmijja adhinanni gede assinoonni. Daga beteley xa tee hajo ledo amadisiisame noorichira babbaxxewo gari kuni ga'labbote wolqa affinokki garinni maanxe loonsanni akkawaawera dingete akkawaawete ollaaho loonsannirichi togoori hee'ri ikkiro ga'labbote bissara mashalaqqe uyitanno gedenna akkawaawensa wo'ma ga'labbote bissa gobbaanni uminsa agadha hasiissansa gede tee aggaxxame sokka saysate hasi'reemmo. Sinu quchumi qaru gashshaanchi kalaa Araggi Baarsehu coyi'rino garinni, koroonu vayirese Koviid tonaa honse gargadhate aana dagoomaho huwanyoote kalaqatenna qarrantinorira irko assate qotira higge ayirrisiisate loosono kaajjinshe loonsanni hee'noonni. Dagate mereero beteley tini hasiissannokki agu minna, hasiissannokki caatete minna, shiishu minna, wole hakkii sa'inoti alkoole shiqishshanno daga akkawaawera kuni godaanaho heedhannoti babbaxxitino garinni qaaqquullu qarrahono ubbaakki gede konne baalankanni buxanewano iilline mimmito addaraajja'ate loosooti loonsoommohu. Kuni manni xifaate loosanno katamu giddooti noohu sae sae quchumu giddo hee'raahona. Konni manni akkawaawera marraja uytannanke ninke ledono irko ikkitanna daganke gatisa dandiinummoro. Layinkihunni woxxaate tenne guddaye aana kaajjite olanturo woxxaatete tenne gobba annuwi ga'a tini kuni bashtu sairono woxxaate tini qaxxaltawo heeshsho qaxxaltawote woxxaatete. Konni daafira woxxaatete aanano loonseemmori meentu aana loonseemmori kaajje harate ninke ledo tanabbawa ninkewa xe'o heedhara dandiitawona noo marraja polisete ledo calla ikkikki polise calla ikkikki daganke uminsara uminsa uurra hasiisse. Hawaasi quchumi gashshooti dagate xaadooshshi borro mini sooreessi kalaa Melkaamu Tafarrihu isi widoonni, gashshootu koroonu vayrese gargadhate babbaxxitino loossa loosanni afamannota buuxisino. Mannaho hedo cu'mishiishate iima hedo cu'mishiisha yineemmo woyte fayyimmasi mannu hiikkuyi gari agadhaaro babbaxxewo miidiinni fayyimmate ogeeyye kultaaha konne baala looso loosayti keeshshinohu Konne loosono mannu illacha tugaa gede wodanche kaentinni loosu iima hosiisawo gede hegersawo gede assate Hawaasi quchumi lekkisaanchu kantiibi kalaa Xiraatu Bayyanuno gatikkinni fule mannaho hedo cu'mishiishanni mannu insi mayira fulteeti kuni mannootu tenne sokka sayissaahu hedo cu'mishiishshaahu yee kaentinni konne taraawote dhibbira illachansa tuge hegerse kaentinni agadhawo gede gargadhawo gede loonsanni keeshshinoonni. Quchumu teessaanono qarqara heedhaati wo'manti Sidaamu dagano busha ga'labbo hunaare qarra daga qarru iima tugaarira loosaari hee'riro maltaari hee'riro mashalaqqe danchu gari aa hasiissanno. Koroonu vayrese taraawo ittinsanni hayyuwa mangistenna fayyimmate ogeeyye yitanno amaale loosu aana hosiisatenni dagoomu qeechansa fula hasiissannota xawinsi. Daarra umi dirimi hospitaale doogimaro doatenni dagoomaho vayresete taraawo ittinsanni hayyuwa aana hedo cu'mishiishate battala rissino. Daliil Qaasimihu tittiro qixxeessino. Sidaamu televizhiine hasaawissinori mitu mitu woradu teessaano Kovidi tonahonsite xibbi taraawo ittisate assinanni balaxote qorophishshuwa aana hedo afidhinnota xawisse aanteteno kaajjishshe suffannota coyidhino. Duuchisi afe agadhe no. Dikkote dawummati daanni dikko daanni hee're ko'o doogote hayishshi're sai. Mitteen xoonqanniiti ko'o he'ninanniiti. Konne koronu yinannihu hakku dayino daafira hakko babbadamme ofollinanni hayishshi'nanni saamunu eano fulano saamunu hayishshi'nanni angano saamunu baala coye saamunu hayishshi'nanni babbadame ofolleeti lamu lamu ko'o mittu mittu ofolle hakko hee'reenna tuqinsannaati intanni. Xeerti're ga ofollo mittu mittu manchi lame meetire mitte meetire xeerti're ofollo kokowa shiqqi yoonke hakkowi yaannoha macciishshino. Daarra umi dirimi hospitaale Amma'note uurrinshuwana woradu gashshooti ledo ikkatenni dagoomu deamme heedhu ikkinni afi'rino hedo lede kaajjishi'ratenni vayresetenni umonsa, maatensanna dagoomansa agaranno gede Qawaadu quchumira doogimaroho hedo cu'mishiishate battala harissino. Hospitaalete loosu harisaanchi kalaa Wondaafirrahu Yooseefihunna Medikaalete dayirekterichi Dokter Fiqiru Simewu hospitaale koroonu vayrese taraawo ittinsanni hayyo aana Dagoomaho hedo cu'mishiishate ledora vayresete malaatta leelturo keeshshiinshanni mereersha qixxeessitinnotano buuxissino. Daganke hasiisanno qoropho assidhanno gede olluu olluu geeshsha dirrine rosicho aate aanaati techo geeshsha hee'noommohu. Konne assankenni jawa soorrooti kalaqantinohu. በምልክት ደረጃ እሱ ነው የሚል እና ለይቶ ማቆያ ያቆየነው ታካሚ ባይኖረንም መለያዎችን ሰርተናል። የስክሪኒንግ ስራዎችን ሰርተናል። ከዛ ውስጥ ከዚህ በፊት ሪፖርት የተደረገ ቢኖርም ምናልባት በሪፈር ደረጃ ሪፖርት ተደርጎ ነፃ የሆነ አንድ ግለሰብ አለን። ከዚህ ውጪ በስፋት እንደዚህ የበሽታው ምልክት ያለባቸው ሰዎች የሉም። Woradu Fayyimmate Agarooshshu Borro Mini Sooreessi Kalaa Demisse Tulluhu fayyate taraawo halashshitara dandiitanno ikkitubba taashshatenni kayse dagoomu umisinni agadhe mine keeshshanno gede assinoonnitanna ogeeyye qajeelshine vayresete malaatta buuxo assinanni hee'noonnitano huwachishino. Woradinke deerri koye Dillu katami yawo mulenke noo daafira Dillu katama qaccete Mooyalete kayise Keeniyu kayise daanno noo daafira mirmara iibbille lakka hakko jammarroommo. Hakkoye jammarroommoha kayi hakkoye halashshine xa xeena xaabba baalantera kuni ikkaa gede assinoyi. Hospitaalete cimmire kuni ikkaa gede assinoyina konnao dagate ginizaabeno lediyo. Woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Zemaachi Irxibihuno Koroonu vayrese taraawo ittisate gobboomu deerrinni fulinno lallawa loosu aana hosiisate looso kaajjinshe sunfanni hee'noonni yino. Gargarooshshu hayyo kaiminni mine keeshshatenni hudete reqeccaawanno mannira jiro gamba assate looso loonsannitanna kaajjinshe sunfannitano buuxisino. Agattote minna cunfoyi mereero sa'u yanna Wossanantino yanna mannaaru tiraansipoorte cufamino. Wole woleno irmijja adhinoyi daafo kowiicho loose hattee basera loose hee'raa manni wole sagalete qarrira tadaarragaakki gede jirono gamba assa gonni le gonni loonsaati keeshshinoommohuna tenne lainohunni yawu ayinatuno birruno mixo gamba assine mitte miileene ale mixo amande hattee giddonni birrunni kaashe sase xibbe kume birra akkawaawe ikkaa birra gidunni demmo birraho qayyarriro lee xibbe kume birra ale ikkaa gide hattono sase xibbe kuntaala gide ikkaa yaate xaphooma honse xibbe kume birra ale ikkaaha xaa yannara gamba assine iqqidenke honsawa anga akkawaawe iillineeti hee'noommohu. Koroonu xisso taraawo lainohunni hajo la'annonsa bissanni daga towanyoote kalaqate looso loonsirono dunqulle asse la''ate ikkito leeltannota Arbagoonunna Booni Gaangawe woradda teessaano xawissu. Woraddate gashshoottano daga taalo huwanyoote afidha geeshsha uyitanno rosicho kaajjishshe suffannota coyidhino. Indiriyaas Beqqele. Harbagooninna Booni Gangaye woraddara koroonu xisso taraawo la'nohunni eela olluubbate geeshsha dirratenni babbaxxitino doogo horoonsi'ne hajo la'annonsa bissanni hala'lado rosicho uynanni keeshshinoonni. Ikkollana rooru manni kulloonnire macciishshe loosu aana hosiisi'rate ragaanni foonqe leeltannota lamente woradda daga mereerinni hasaawinsoommorii mite mite teessaano xawissino. Woradahono macciishshoommo, qawaleteno macciishshoommo, marummo bayicho macciishshanni noommo. Macciishshanni kayi macciishshinoommota kuri dhibbi manna gudannoe noonni. Gudanno woyte mangitte awaajjitanno, awaajje fushshitanno. Fushshita awaajjira macciishshinoommo. Aju beetti daddalaa diro lowo manchi daddalaa dirona agurro noonni agura giwino. Qoropho lainohunni በተለይ መንግስታዊno ikkito ሃይማኖታዊ ድርጅትano ikko wole widoonni kullayi hee'noyina mannu anga hayishshi'rate widoonni danchaho እና ሰላምቱ aana widoonni danchahonna tini kayinni mimmito bisunni gamba yinanniti lowo qarri nootaati la'neemmohu. Dikko la'neemmo woyte shaete minna la'neemmo woyte mannu ha'ranno woyteno mimmitu ledo gamba yaannota lowota agadhinoha dilawae. Hatte xiniqaaqe lowota xaano lowo ginizaabe loosa hasiissannota labbaae. Ledoteno teessaano mangiste dagate lubbo gatisate loossanno loosi shoturi gede la'nanniha ikkinokkitanna deamateno ikko dunqulle asse la''atenni daanno qarrira anga aantenni meessaneetira, maatenkeranna dagoomaho qoropho adhatenni qoodanke fula hasiissanno yitino. Booni Gaangaye woradihu qaru gashshaanchi kalaa Shonkoori Shoddehunna Harbagonu woradi layinki gashshaanchinna daddalunna dikkirate latishshi borro mini sooreessi kalaa Beqqele Yemmahu woraddansara gargarooshshu loosinna dagate qorophate ikkito danchu deerrira afantannota xawisse, gashshootu gedeno hiikkunni poletikunna latishshu loosinni balaxo uyine wo'mu xukinni dagate huwanyoote cu'mishiishate looso kaajjinshe loonsanni afammannita xawissino. Woradu deerrinni balanxe hedo cu'mishate looso beteley ammeraarete massagaano hedo amaddanno gede assate loosooti loonsanni hee'noommo loonsoommohu. Hakkii aanchine tenne gargadho ledo amasaminohunni komitta uurrinse honse komite geeshsha uurrinse hatte likke annannaho qeechansa uyineenna mixote massagamanno gedeeti assine massagate wo'naalloommo. Uyinoonni rosichi kaiminni qorophate ragaanni albinni woyyaawanni dayinori hee'rirono, afa hoogatennino ikko deamatenni kullannire shoturi gede asse la''ate ikkito mucci yitinokkita huwachishino. Kayinni wi'late ledo amasaminori sharro hasiissanno. Xaano assinanni hee'noommo sharrono noohano ikkiro hakku likke mannu bashsho gede wi'lanniwa qaale kulle koyare zammarteenna ha'nayiri gatino xa. Koyare zammarte diadhanno. Kayinni xeertinye agadhe harate ragaa noori xaano togoori kalaqamanno woyte mannu wossanaminohu callu madaarsiisanno gede nooti hatti loosu iima xadosi teera sharro hasiissanno. Hasaambanniti hee'noommohu hakko likke hasaambe tenne xisso xa amandeeti manna madaadhinanni hee'noonnihu. Tini xisso dagguha ikkiro kayinni fiixu firu umisinni amade madaara dikkino. Tenne hedote giddo worre sharrote assinanni hee'noommona ninke woradi garino tenne sharrammanni hee'nummohano ikkiro mucce digoofinoreeti qaxxaleno illachinshe loonseemmo loosooti ikke leellanni noonkehu. Xisso hedeweelcho qarqaranke iillituro haammatu manni dadda'le galinohu, barru looso loose galinohunna wolu irkonni hee'ranno manni raaphitino sagalete gattoranna babbaxxitino mitiimmara reqeccaawannota hedote giddora eessatenni dagate beeqqonni irko gamba assinanni afammannitano buuxissino. Woraddate fayyimmate borro mini sooreeyye ikkitinori Booninni kalaa Wonte Fetohunna Arbagoonunni kalaa Lemmi Leggesehu tenne xissonni dagate fayyimma agarate handaaru ogeeyye ledo ikkatenni illachinshe loonsanni hee'noonnita xawissino. Tekinikete komite eela Xena xaabbate geeshsha nooti lee komite hospitaalete ledo mitteenni halante ka'eentinni nooti looso loossanno. Hakkiichiino sa'e ka'eentinni qawalete waannu gashshaanchinni massagantawoti komite no. Tenne komite ledo halamme ka'neentinni daaetanno woyte cu'midhe daaetannokki gede faffe faffe ka'eentinni 2 meetire qaafo woy 2 qaafo seendilli mereero uurrite ka'eentinni hasaabbanno gedenna hare kaeentinni dayino manniwa taarike affinokkihuwa gamba yitannokki gede eelaho adderejajetetenni minuyi mine buna aganno woyte hasaawanno gede assineeti ha'nanni hee'noommo. Ninke woradi deerrinni ontu fayyimmate uurrinshubba no. Hakkuy ontu fayyimmante uurrinsha giddo noota silindere me''e noonke oksijiineeti yitaataati filate widira hinge ha'noommo. Hattee fillummo gedensaanni noonketi lemina lamala ikka buunxummo gedensaanni tini hedeweelcho xisso kalaqanturo woyinim tenne malaatta leellishshanno ikkiro manna keeshshiinshanni bayicho Ontente fayyimmate uurrinshara mitte mitte kifile qixxaabbanno gede assinoommo. Woradu mereershinni mitticho xaano hakkiinni baxxinohunni ambulaanse woshshineenna owaante uyinanniwa massina geeshsha mitticho bande ka'ne keeshshiinshanni bayichooti qixxeessinoommohu. Hattee qixxeessinummo gedensaanni firaashshanna alga hakkira eanno gedeeti assinoommohu. Wole hakkiichi qaxxalte loonsoommo loosi fayyimmate ogeeyyera sinelibboonu zigijjite assitanno gede qajeelshaati uyinoommo. Koroonu xisso daafira ikkado huwanyoota afidhinori wolootaho hedo cu'mishiishatenni qoodansa fultannota Shaafaamu, Bursunna Burru woraddara heedhannori fajjote owaataanonna amma'note massagaano coyidhu. Woraddate gashshoottano agarranninsa qeecha fultanni afantanno. Indiriyaas Beqqelehu qixxeessino odoo Yooseef Allaaro shiqishanno. Shaafaamu, Burrunna Bursi woradda teessaano ikkitinori amma'note massagaanonna uminsa fajjonni owaante uytannori koronu vayrese taraawo gargarate daga huwachishatenni dilaalansa fultanni leeltannota coyidhino. Mine mine'ne salaatte, meyatino martoonke, labbaahuno maroonke mine mine'ne salaatte. Indagana galagalte kayi kowii loosaasine giddo nooti lame sase lamu sasu martine uurritine Magano huuccidhe. Udume agurre dinoonni'nena huuccidhe hakkeeshsha Magano Maganoholla konne assaa noohuna hoolinke yiniro Maganu hoolaona isi aana Maganu aana dayinona kayi mangiste yitinoricho awaajjunni macciishshine ikkenita ikkine hee'noommo. Jamo Yuniversitera ronsayi hee'noommore tini kalqenkenna ikko Itophiyanke waajjishshino xisso gargadhate assineemmorichira ha'ne mine'nenna olliichi'nera heedhinanni basera rosiissenna dangoommo. Dangoommo garinni uminke fajjine babbaxxitino ooso konni quchumi teessaano ikkitinore gamba assine loosiinsanni hee'noommo. Dagooma ikka'yanni dagooma kula giddeeta'yaatino giddeeta fula no hasiissaerichooti. Konni daafira lame qaafo aleenni faffine uurre anga mimmito amammaddinoonte martini base baala anga'ne waanna saamununni haashshidhe dagoomu gamba yaannowa dikko wi'la jila hattono agurate wo'naalle. Konne lawannoha kayinni baalunku agarro. Betele betele qooxeessinkera umo hee'neemmo akkawera buusano Hanxishsho, damuume, iibbabbo hattono wolqa shaqqisha reyaa ikkiro fayyimmate borro minira kullanni gede anino kulanni gede umi'ya qeecha fulle loonsanni hee'noommo. Sidaamu gashshooti fayyimmate biddishshi, budu, turizimenna ispoortete hattono Hawaasi Yuniversite fayyimmate sayinse kolleejje ogeeyyenna artistootu gaamo woradda doyite huwanyoote cu'mishiishshino. Gobbanno qarru giddo tugginikkinni lame qaafo xeertidhinanni hadhinanni. Bursi woradi layinki gashshaanchonna fayyimmate borro mini sooreette dukko Amaarechi Danguritinna Shaafaamu woradi fayyimmate borro mini sooreessi kalaa Kaasi Daraarihu coyidhanni, xibbu gargarooshshi looso woraddansa deerrinni kaajjishshe loossanni afantannota xawissino. Woradu gashshooti xaa saatera xibbenna leyawo kume tenne yannate xisso irkisate uyinohunni sanitayizereno ikko wolere xaara hasiisawore hidhate ledo noohunni Daratu woxinni hidhinoommo gari no. Sanitayizereno ikko hatto Sidaami gashshooti fayyimmate biddishshi widoonni irkote uyinoyti no. Babbaxxitino uurrinsha woy Hawaasi Yuniversitenni no sanitayizerenna wolere hattono baxxinore afi'noommori noohu ledo woradinkeno irko danchu garinniiti assanni noohu. Xaa saatera dancha garaati ha'nanni hee'noommo gari. Handaara handaarunku saraabite kalanqe hodhishshu borro mini, fayyimmate borro mini, gashshootu bissa, Biltsiginnu paarte, eela qawalete gashshootu bissa, anga hayishshi'rate widoo saamunanna waa qixxeessate widoo fayyimatenni tekinikete hayyo uurrinsha komite, wayi borro mini, maazegaaju gashshooti baalunku mittee halame halameha xaphi asse kae eela handaara handaarunku Keeniya qaru gashshaanchiwa Abiy komitewa shiqinshanna laanfe maati Kaajjaduri maati yine keennanni ha'nanni harinshooti umo assine kalanqoyihu. Woradaho xibbu malaatta leella hoogginnohura deama dihasiissanno yiinohu Burru woradi Biltsiginnu paarte borro mini sooreessi kalaa Birri Gammadihu, ikkollana xisso xiibbe dagguro sharrame sa''ate qixxaawo assitanni afantannota xawisino. Fayya xiibbe dagguha ikkiro massa hasiissanno yitawoten sa'u lame lamala giddo assinoommo inqisiqaasenni xa kayi assinoonni millimmonni wode lame xibbenna lemoo kume ikkawo birra gamba assine baankete eessinoommo yaate. Kalaa Baadeego Beqqelehu Bursi woradi hattono Kalaa Tasammi Qaawatohu Shaafaamu woradi qara gashshaano insa widoonni, daga koroonu vayrese daafira huwanyoote afidhe qorophitanno gede wo'manta tantano horoonsi'ne uynanni rosichi kaajje sufamannota xawissino. Ninke mannu manni akkasinni taalo huwanyoote amadayo qarrissawo. Ninke deerrinni gin kayi mannu taalo huwanyoote amadawo gede loosa hasiissawo likke loonsoommo. Adhanna mite gede dese'e yaa hawate widoorichi hee'rara dandawo. Anga massineenna anga rahe abbate widira hatteennino tenne galagale woy hoolloonnita abbummo yaate geeshsha iillahuno no. Umosi seekke agadhinohuno no. Gini hattee giddo kayinni cingu dino yaa yiniro hee'rara dandaanno. Hakku cingu kalaqamaakki gedenna hakku cingu hee'raakki gedeeti eela xaano galle loonsanni. Shafamu woradi gede nooti qawale tonaa shoole qawaleetinna lame quchumaati noonkehu. Konni quchumi giddo noo dagano ikko gaxarete noonke daga gamba yite ka'eentinnino kuni taraawa daanno xisso lowo geya gawajjitawota ikkitinota affe ka'eentinni umose gargadhitawo gede ammaraareno mitte mitte olliira sase sase ammaraare gaamme ka'neentinni hatti ammaraare irkissawo gede assineenna hatti ammaraare hadhe ka'eentinni eela olluubbate irkisayi no garaati noohu. Ayirradda daa''ataanonkenna harunsaanonke Sidaamu Televizhiine pirogiraamenni barraho noonke oduubba harunsita labbanno. Odoote ledo'ne keeshshummate ani Buruktaawiti Biraanute. Anga hayishshi'ratenni, angate keere aguratenninna mimmitinke xeertinye agadhatenni umonkenna wolootta koroonu vayirise agarro yinanni odoonke koye gumullummo. Keerunni.